Göklerden inen bir kanatlı at, Türklerin kaderini değiştirdi. Kadim Türk bozkırlarında tanrılar insanlara muhteşem bir hediye gönderdi. Göklerden inen, yıldızların tozunu yelesinde taşıyan kanatlı at, Tulpar. Kanatları bulutları yarıyor, toynakları dağları sarsıyordu. Savaşta kahramanların yanındaydı, yaralıları sırtında dağların ötesine taşıyordu. Rüzgarı arkada bırakır, şimşeği arkadaşı bilirdi. Türk boyları onu gördüklerinde anladılar ki at sadece bir binek değildi. O, tanrıların yeryüzündeki elçisiydi. İşte bu yüzden atalarımız atı kutsal saydı. Çünkü Tulpar göklerin özgürlüğünü yeryüzüne getirmişti. Serinin devamı için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.